Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem Selase saq julu sampun pelungguh tetiang bicara mengenai iman kaitan kance amal soleh, nggih. Saq teparan aran amal soleh nike selapuq pegawean, baik nike pegawean angen, pegawean lisan atau ucapan, maupun pegawean awak, saq tedorong isiq iman, isiq penyedu, isiq keyakinan pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq selapuq pegawean-pegawean saq paran tesolah nike iaq jari amal soleh. Lueq pegawean-pegawean saq paran tesolah, laguq ndeq napaq tereken jari amal soleh. Napi sebab? Sengaq pegawean-pegawean saq pelungguh tetiang gaweq nike ndeq napaq lillahi ta'ala, ndeq napaq karena Allah, ndeq napaq terbit, ndeq napaq tumbuh, ndeq napaq sugul langan keimanan pelungguh tetiang niki, langan keyakinan, langan penyedu ati pelungguh tetiang saq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang lueq eleq antare pelungguh tetiang niki saq gaweq pegawean-pegawean saq solah. Maraq misal eleq malem saq niki, sai yaq paran lengi pegawean saq niki, saq dateng tojok deriki, tengiring beriuk-riuk muzakarah maraq entan saq niki, terus yaq tengiring beriuk-riuk amalan istighfar, zikrullah, selawat Nabi, malik maut, silaturahmi maraq entan saq niki, selapuq sepakat bahwa niki adalah amal solah, pegawean niki adalah ie solah. Laguq sai yaq tentuan apakah pegawean pelungguh tetiang niki yaq jari amal soleh atau ndeq adalah ati pelungguh tetiang niki. Apakah saq dateng tojok deriki niki, ie tetu-tetu lillahi ta'ala, ie tetu-tetu karena Allah? Nah, napi bilen tetu-tetu lillahi ta'ala, napi bilen tetu-tetu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti selapuq pegawean pelungguh tetiang eleq malem saq niki, ie lah teparan aran amal soleh. Makne lillahi ta'ala nike, lillah makne pertame, artin saq pertame adalah milik Allah. Selapuq-lapuq Allah Ta'ala saq ngepeqan. Baik niki awak pelungguh tetiang, ati pelungguh tetiang, nyawe pelungguh tetiang, maupun idup pelungguh tetiang niki. Secare hakikat, sekediq-kediq ndeq naraq due banden pelungguh tetiang niki. Ie pun bemanik nyateang diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Allah Ta'ala saq ngepeqan selapuq-lapuq, baik nike saq araq eleq dunie maupun saq araq eleq langit. Nah, termasuk pelungguh tetiang niki taoq taraq eleq dunie. Berarti sepenuh luah dalem bawaq atas zohir batin, pelungguh tetiang niki saq ngepeqan adalah Allah. Nah, buq mangkin saq jari peketuanan eleq diriqte masing-masing, apakah uwah tesadar, uwah teinget, uwah terasai bahwa saq datengang pelungguh tetiang ojok deriki adalah Allah? Sengaq saq ican angen adalah Allah, saq ican kemampuan adalah Allah, ndeq naraq saq terlibat selain isiq Allah. Nah, tatkala pelungguh tetiang menyadari, merasai kehadiran Allah eleq dalem diri pelungguh tetiang niki, selalu sadar bahwa atas pertolongan Allah, isiq pelungguh tetiang tao dateng ojok deriki, isiq pertolongan Allah siq pelungguh tetiang tao berzikir inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian baruqlah lillah nike, maknen saq kedue adalah untuk Allah. Ye makne kedue lillah nike. Saq pertame, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ngepeqan selepuq-lepuq. Saq kedue, segale-gale nike adalah untuk Allah. Nah, lamun bahase hakikat, ye teparan aran minallah ilallah. Selepuq-lepuq nie dateng eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait selepuq-lepuq nike yaq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari ie maraq idap doang eleq pelungguh tetiang niki saq dateng ojok deriki, maraq idap pelungguh tetiang saq lampaq. Saq tokol, maraq idap pelungguh tetiang saq tokol. Saq ngeraos, maraq idap pelungguh tetiang saq ngeraos. Saq berzikir, maraq idap pelungguh tetiang saq berzikir. Bu cobaq teberindeng daleman lain. Napi bile Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq cabut sipat hayat eleq pelungguh tetiang niki, sipat idup niki. Bu napi yaq tao gaweq isiq awak niki? Ndeq naraq yaq tao gaweq napi-napi. Napi bile Allah Subhanahu wa Ta'ala cabut sifat idup nike eleq rage atau eleq awak pelungguh tetiang niki. Nah, idup saq nyate eleq nyawe atau eleq roh pelungguh tetiang niki, nikilah sebener-bener anugerah Allah, rahmat Allah saq sanget isiqn beleq eleq pelungguh tetiang niki. Nah, ye buq tekene minallah ilallah. Harus tetu-tetu sadari, harus tetu-tetu rasai, harus tetu-tetu yakini, nggih, bahwa amal-amal saq pelungguh tetiang gaweq niki semate-mate anugerah Allah, semate-mate rahmat Allah. Ndeq naraq saq dateng langan pelungguh tetiang untuk Allah. Nah, niki lamun tebicara hakikat. Lamun tebicara hakikat, ndeq naraq amal saq bersumber langan pelungguh tetiang niki, bu yaq khususan untuk Allah. Sengaq secare hakikat, mbe yen pelungguh tetiang niki? Cobaq perhatian mayit, lamun waq tebilin isiq nyawe, ie waq ie pelungguh tetiang. Mayit saq melojur nike. Bu napi yaq tao gaweq? Napi entan yaq tao berentan mayit nike? Ndeq tao kembe-kembe. Nah, mangkin kan ndeq tapaq mati pelungguh tetiang masih idup, sengaq ie araq pertolongan Allah eleq dalem diri pelungguh tetiang niki. Saq kereng pelungguh tetiang sebut eleq syair nasehat nike, bahwa pertolongan Allah sanget nyate eleq diri setiap manusie. Nyawe niki bukti nyate anugerah Allah saq Maha Kuase. Nah, kemudian nyawe niki ie kenyataan sifat. Sifat ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat. Ie saq meliputi setiap saat. Allah Ta'ala doang langan dateng. Baik idup saq nyate eleq awak pelungguh tetiang atau eleq nyawe pelungguh tetiang niki. Penaoq saq nyate eleq akal pelungguh tetiang niki. Kemudian kemeleq saq nyate eleq ate pelungguh tetiang. Kekuatan, kemampuan saq nyate eleq awak pelungguh tetiang. Pendengah saq nyate eleq kentok pelungguh tetiang. Penyerioq saq nyate eleq penenteng pelungguh tetiang. kemudian raos atau pemuniq saq nyate leq biwih pelungguh tiang niki. Selapuq nike adalah sifat Allah saq berawak isiq roh. Ye aran awak sifat saq pituq nike adalah roh. Nah, nike sifat saq pituq nike nama lain adalah Nur Muhammad. Ye lueq aran Nur Muhammad nike. Bahkan lamun tiang ngaji ojok daleman, sifat saq pituq nike ye teparan aran roh idofi. Roh idofi nike maknen pesawat saq tao ye atung pelungguh tiang uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye maknen inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa proses adalah roh niki. Nah, cara mengenal diri adalah harus mengenal roh. Nah, baden bau isiq tepiaq roh niki jari kendaraan pelungguh tiang ye uleq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye buq neleq dalam hakikat sifat saq pituq nike araq kalen aran Nur Muhammad, araq kalen aran roh idofi. Nah, beleq dalam pengamalan saq bilang jelo, silaq terasai tesadari napi pun yaq gaweq. Hatta betuk sekalipun ndeq tetao lamun ndeq araq roh, lamun ndeq araq idup. Nah, saq inget, saq sadar bahwa isiq tetao betuk nike adalah roh, buq roh nike pertolongan Allah, artin pertolongan Allah isiq pelungguh tiang tao betuk niki ibadah aran secara hakikat, nggih. Ibadah. Jari ye lueq langan tiang piten ibadah niki. Mopoq termasuk ibadah lamun inget atas pertolongan Allah isiq tetao mopoq. Lalu ojok bangket termasuk ibadah lamun inget bahwa atas pertolongan Allah isiq tao ojok bangket. Nah, laguq niki saq sengkaq lalu telatih, mule sengke telatih niki. Saq aden ini inget, ini sadar ape saq yaq tegaweq, sadar bahwa atas pertolongan Allah isiq tetao gaweq. Nah, niki saq mule intin langan ibadah niki. Nah, ye buq niki jaq mele tekerengan yaq bahas. Sengaq ye lolat niki. Ye lolatan isiq lendong campur uli. Lamun ndeq kereng bahas, jaq kereng jaq lupaq kan. Nah, ye buq tiniq girang saling girang nyempat, nyumpaq, saling raosan lengi, sengaq ite lupaq nike. Ye lupaq bahwa roh niki adalah pertolongan Allah, buq kedung ojok taoq saq ndeq araq kenen, saq ndeq araq manfaat maraq nike. Nah, buq perlu tiang kereng bahas maraq entan saq niki, adet saq selalu apik, adet saq selalu waspada. Aden setiap nguet angen pelungguh tiang niki bernilai ibadah, setiap nguet lisan pelungguh tiang niki yaq ngeraos bernilai ibadah, setiap ngeruet awak pelungguh tiang niki yaq berbuat bernilai ibadah, sengaq ndeq nuaq lupaq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nuaq lupaq ojok pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye isiq tetao berangen adalah pertolongan Allah. Isiq tetao ngeraos adalah pertolongan Allah. Isiq tetao bekelampan adalah pertolongan Allah. Nah, ye lah niki, yaq tetep sadari, yaq tetep inget, sehingge segale kelampan pelungguh tiang dalem idup saq bilang jelo niki selalu yaq bernilai ibadah. Sengaq maraq niki lah sebener-bener, nggih, tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh tiang saq jari manusie niki, buq teupaq siq Allah Ta'ala isiq dunie kance selapuq isin. Laguq tujuan nike araq sekeq. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifun, illa liya'budun." Ndeq kapaq yaq ciptaan jin, ndeq kapaq yaq ciptaan manusie, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan hanya untuk beribadah. Nah, enggaq-enggaq tujuan teciptaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki untuk beribadah. Makne niki adet saq selalu merasai, menyadari pertolongan Allah Isiq tetao beno, isiq tetao meni. Nah, iyalah karena tujuan teciptaan nike adalah untuk beribadah, buq teciptaan dunie kance selepuq isi niki adalah untuk manusie. Jari sengu, jari bekal manusie nike yaq beribadah. Nah, sehingge napi pun pelungguh tetiang yaq gaweq, nggih. Lebih-lebih niki weneru musim ngerampet. Solet saq ngawe, solet saq ngerontok, maraq nike tetep beinget leq ate. Atas pertolongan Allah isiq tetao ngawis, berarti ngawis nike bernilai ibadah. Atas pertolongan Allah isiq tetao ngerontok, berarti ngerontok nike bernilai ibadah. Jari ndeq naraq bejarak pelungguh tetiang niki yaq beribadah. Asal pelungguh tetiang niki yaq olah ate niki, yaq terus-menerus yaq latihin ate niki, nggih. Nah, niki tan tiaq ngiring periuk-periuk latih, dait niki jaq insyaallah kereng tan tiaq bahas, nggih. Aden saq iniq mendarah daging leq kesadaran pelungguh tetiang niki. Nah, jari sekedar niki kata-kata tazkirah leq malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.